Stop, scroll TikTok sebentar. Udah coba menu paling viral dari KFC ini belum? Ini dia wing with soda yang viral itu. Pedasnya nendang, bumbunya meresap, dan juicy-nya nggak ada lawan. Ini wajib banget kamu coba on the spot. Nggak usah cuma lihat, sekarang kamu bisa dapetin diskon khusus. Cek voucher lokasi warna hijau di bawah ini. Voucher terbatas, jangan sampai kehabisan. Langsung aja gas ke KFC terdekat, klik tag lokasi hijau di video ini, redeem kuponnya, dan nikmati wing with soda yang viral. Buruan sebelum vouchernya expire.